J'ai perdu l'océan morose, son deuil, ses vagues, ses échos. Dis-moi n'importe quelle chose, ce sera la rumeur des flots. Sans repos, sans ombre amicale, front lourd, sous le soleil, je fuis. Oh, cache-moi dans ton sein pâle, ce sera le calme des nuits. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. M'auront-ils se loyer pour avoir tant chanté ta gloire et ta louange? As-tu osé, barbare, au milieu de ta forge, renversant mon bateau sous tes flots m'envoyés? Si ma plume eût daigné sur le mot employé, si vert à célébrer qu'un qu'autre fleuve étrange, quiconque soit celui, fût sur le Nil ou gorge, le dernier boulurant, ne m'eût voulu noyer. Pindare où tu montais, l'eau n'est pas la meilleure de tous les éléments, la terre est la plus sûre, qui de son large sein tend bien au départ. Ô fleuve stygieux, descends à Kérontide, tu m'as voulu noyer, de ton chantre homicide, pour te vanter le fleuve où se noya Ronsard. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Beaux et grands bâtiments de François de Malherbe, enregistré pour LibriVox.org. Beaux et grands bâtiments d'éternelles structures, superbes de matière et d'ouvrages divers, où le plus digne roi qui soit en l'univers, au miracle de l'art fait céder la nature. Beaux parcs et beaux jardins, qui dans votre clôture avaient toujours des fleurs et des ombrages verts, non sans quelques démons qui défendent aux hivers d'en effacer jamais l'agréable peinture. Lieux qui donnez au cœur tant d'aimables désirs, bois, fontaines, canaux, si parmi vos plaisirs mon humeur est chagrine et mon visage triste, ce n'est point qu'en effet vous n'ayez des appas, mais quoi que vous ayez, vous n'avez point Caliste. Et moi, je ne vois rien, quand je ne la vois pas. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le Bédouin et la mer. Pour la première fois, voyant la mer à Beaune, un Bédouin du désert, venu d'El Kantara, comparait cet azur à l'immensité jaune que piquent de points blancs Tugurt et Biscara. Et disait, étonné, devant l'humide plaine, cet espace sans borne, est un Sahara bleu, plongé comme l'on fait d'un vêtement de laine dans la cuve du ciel par un teinturier Dieu. Puis, s'approchant du bord, où, las de leur lutte, les vagues retombant sur le sable poli, comme un chapiteau grec, contournaient leur veloute, et d'un feston d'argent, sourlé à chaque pli. C'est de l'eau, cria-t-il, qui jamais n'eût pu croire. Ici, là-bas, plus loin, de l'eau, toujours, encore. Toutes les soifs du monde y trouveraient à boire, sans rien diminuer du transparent trésor. Quand même le chameau, tendant son col d'autruche, la cavale dans l'auge enfonçant ses naseaux, et la Vierge, noyant les flancs blonds de sa couche, puiserait à la fois au saphir de ses eaux. Et le Bédouin, ravi, voulant tremper sa lèvre dans le cristal salé de la coupe des mers. C'était trop beau, dit-il, d'un tel bien Dieu nous sèvre, et ces flots sont trop purs pour n'être pas amers. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Bonne nuit à ma mère. Que ton sommeil soit doux et profond, ô ma mère, et que jusqu'à l'aurore, un ange de lumière veille auprès de ton lit. Qu'il chasse loin de toi, de son aile invisible, les songes douloureux et le fantôme horrible, noirs enfants de la nuit. Mais qu'il appelle à toi les riantes images, les beaux rêves
planant au-dessus des nuages, à la source du jour. Qu'il fasse entendre encore à ton âme ravie le langage du ciel, dont la douce harmonie est comme un chant d'amour. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ces marbres, que sans bruit la vétusté dénude, lui rendent, telle sa robe, et de pire leur chair. Moi-même j'en ai vu plus d'un qui me fut cher, cédé languissamment au coup de l'hiver rude. À tort Vénus défend d'un doigt vainement prude de ça aménuisé par les baisers de l'air, car tout ce qui faisait leur gloire dans l'éther, le temps, pierre par pierre, à chacun d'eux l'élude. Dans un geste que rend inutile un envol, tous attestent ce dont ils déplorent le vol. L'un regrette son front, l'autre pleure son sexe. Mais, pour montrer de tout le seul amour vainqueur, à ce Dieu dont l'air fit un squelette qu'il vexe, la rouille, sur son flanc, l'inéa monte à cœur. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Fable, ô vieilles femmes des amants, ô vieillards amoureux une jeune maîtresse, ô fous le prix de la sagesse, et la science aux ignorants. Avec ma poudre, il n'est rien dans la vie dont bientôt on ne vient à bout. Par elle on obtient tout, on sait tout, on fait tout, c'est la grande encyclopédie. Vite je m'approchai pour voir ce beau trésor. C'était un peu de poudre d'or. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Elle avait pris ce pli de Victor Hugo, enregistré pour LibriVox.org. Elle avait pris ce pli dans son major Fontaine, de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Un entrée disait « Bonjour mon petit père ». Prenez ma plume, ouvrez mes livres, s'asseyait sur mon lit, dérogeait mes papiers rayés. Puis soudain s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais la tête un peu moins lasse, une œuvre interrompue, et tout en écrivant parmi un manuscrit, je rencontrais souvent qu'un carabesque folle et qu'elle avait tracé, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts, et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait surtout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver radieux et charmants, passés à raisonner longue histoire et grammaire. Mes quatre enfants groupés sur mes genoux, leur mère, tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu, et dire qu'elle est morte. Hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux si j'avais en partant le cœur comble en ses yeux. Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À Louis de Monard, on signale les fraudes dans le commerce des escargots. La fraude, nerf du commerce, à notre époque s'exerce sur les escargots et tout. Ainsi, des gens sans vergogne vont déclarant de Bourgogne ce qu'ils cueillent n'importe où. Tel escargotier cupide, dans une coquille vide et bourguignonne, vous vend un escargot fantaisiste. C'est le jet du fabuliste, paré des plumes du pan. Mais ceci n'est rien encore. Tel autre, nul ne l'ignore,
sans surmener son cerveau autrement, vaille que vaille, ces escargots, ils les taillent dans un simple mou de veau. C'est ce qui fait qu'en Bourgogne, les bourguignons sont en rogne, mènent un grand branle-bas. Les escargots de nos vignes, disent-ils, sont les seuls dignes, les autres n'existent pas. Ils exagèrent sans doute. Des escargots, somme toute, viendraient-ils de Chicago, des Balkans ou de la Flandre, peuvent de même prétendre à ce titre d'escargot. À part les Francs, j'irai jusqu'à dire que ces mollusques rappellent ce caoutchouc, soit cette élastique gomme mâchée au collège comme si c'eût été du cachou. Mais la savante industrie des battels de ma patrie est admirable à ce point qu'il vous ferait, ma parole, bouillir dans leur casserole manger votre propre poing. Aussi, quand ils accommodent ces rudes gastéropodes selon les lois d'un farci de sens supérieur, en les maniant de beurre forcé, pisaille et persil, ma foi, leur chair élastique devient assez sympathique. Tout dépend de la façon. Ici plus qu'ailleurs, j'estime que c'est la sauce qui prime et fait passer le poisson. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Stella prius superis fulgebas. Ausonius, épigramme 136. Dans l'azur du ciel, elle glisse et passe, et s'évanouit. Et mes yeux encore cherchent dans l'espace sa lueur charmante à travers la nuit. Douce étoile, hélas, de tes sœurs sans nombre, le voilà qui lui tôt le cœur joyeux, et la nuit te prend dans son voile sombre, comme un oiseleur, un oiseau des cieux. Rose épanouie, à quelque arbre étrange, qui dans l'air étend ses rameaux de feu, rayonnant joyau du collier d'un ange, diamant tombé du manteau de Dieu. En ce grand désert, océan sans borne, dont les aigles vont arpenter le seuil, te voilà roulant pâle, éteinte et morne, en prenant, qui sait, tout un monde en deuil. Oh, j'avais aussi dans ma nuit un astre, dont les doux rayons éclairaient mes yeux. Mais un jour, ô cruel désastre, pour jamais, il a disparu des cieux. 12 août 1857. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle et se travaille pour égaler l'animal en grosseur, disant « Regardez bien ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? » Nenni. M'y voici donc? Point du tout. M'y voilà? Vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public.
L'horloge de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote « Souviens-toi ». Rapide avec sa voix d'insecte maintenant dit « Je suis autrefois et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi prodigue, est mort. » Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortelles folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup. C'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente. Souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, ou le repentir même, oh, la dernière auberge, où tout te dira « Meurs, vieux lâche, il est trop tard ». Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en septembre 2017. J'ai joué de ton cœur ainsi que d'une lyre. J'en ai tiré des pleurs et de tendres accents. J'en ai tiré des cris, j'en ai tiré le rire, et de longs accords frémissants. Maintenant ton cœur vide au jour le jour expire, succombe et vibre plus et plus rien ne ressent. Je déchire mes doigts aux cordes en délire, et n'en tire plus que du sang. C'est ma faute, je sais, au fond je m'en accuse, et je vois qu'en amour il ne faut qu'on abuse pas plus de rire que de pleurs. Ta beauté m'apparaît froide et mélancolique, et ton corps de déesse est comme un vase antique dont on aurait jeté les fleurs. Fin du poème, enregistré par Ezwa en Belgique en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La jeune morte. Qui que tu sois, vivant, passe vite parmi l'herbe du tertre où gît ma cendre inconsolée. Ne foule point les fleurs de l'humble mausolée, d'où j'écoute ramper le lierre et la fourmi. Tu t'arrêtes, un chant de colombe a gémi. Non, qu'elle ne soit pas sur ma tombe immolée. Si tu veux m'être cher, donne-lui la volée. La vie est si douce, ah, laisse-la vivre, ami. Le sais-tu, sous le myrte en guirlande dans la porte, épouse et vierge, au seuil nuptial, je suis morte, si proche, et déjà loin de celui que j'aimais. Mes yeux se sont fermés à la lumière heureuse, et maintenant j'habite, hélas, et pour jamais, l'inexorable Ereb et la nuit ténébreuse. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Lettre 4 à sa femme, des Pontiques d'Ovide. Traduction sous la direction de Désiré Nizar. Enregistré pour LibriVox.org. À sa femme. Déjà au déclin de l'âge, je vois ma tête qui commence à blanchir. Déjà les vides de la vieillesse sillonnent mon visage. Déjà ma vigueur et mes forces se languissent dans mon corps épuisé. Et les jeux qui jadis firent le charme de ma jeunesse me déplaisent aujourd'hui. Si j'apparaissais tout à coup devant toi, tu ne pourrais me reconnaître, tant est profonde l'empreinte des ravages que le temps m'a fait subir. C'est sans doute l'effet des années aussi bien que le résultat des fatigues de l'esprit et d'un travail continuel. Si l'on calculait mes années sur le nombre des maux que j'ai souffert, crois-moi, je serais plus vieux que Nestor de Pylos. Vois comme les travaux pénibles des champs brisent le corps robuste des bœufs, et pourtant quoi de plus fort que le bœuf? La terre dont le sein est toujours fécond s'épuise fatiguée de produire sans cesse. Il périra le coursier qu'on fait lutter sans relâche dans les combats du cirque,
et le vaisseau dont les flancs toujours humides ne se seront jamais séchés sur la grève, quelque solide qu'il soit d'ailleurs, s'entr'ouvrira au milieu des flots. C'est ainsi qu'affaibli moi-même par une suite de mots infinis, je me sens vieilli avant le temps. Si le repos nourrit le corps, il est aussi l'aliment de l'âme, mais un travail immodéré les consume l'un et l'autre. Vois combien la postérité est prodigue d'éloges envers le fils d'Éson, parce qu'il est venu dans ces contrées. Mais ses travaux comparés aux miens furent bien peu de choses, si toutefois le grand nom du héros n'étouffe pas la vérité. Il vient dans ce pont, envoyé par Pélias, dont le pouvoir s'étendait à peine jusqu'aux limites de la Thessalie. Ce qui m'a perdu, moi, c'est le courroux de César, dont le nom fait trembler l'univers du couchant à l'aurore. L'Hémonie est plus près que Rome de l'affreux pays du pont. Jason est donc une route moins longue à parcourir que moi. Il eut pour compagnon les premiers de la Grèce, et tous mes amis m'abandonnèrent à mon départ pour l'exil. J'ai franchi sur un fragile esquif l'immensité des mers, et lui voguait sur un excellent navire. Je n'avais pas Tiphys pour pilote. Le fils d'Agénor n'était pas là pour m'indiquer la route que je devais prendre, ni celle que je devais éviter. Jason marchait sous l'égide de Pallas et de l'auguste Ginon. Nulle divinité n'a protégé ma tête. Il fut secondé par les ressources ingénieuses de l'amour, par cette science que je voudrais n'avoir jamais enseignée. Il revint dans sa patrie, et moi je mourrai sur cette terre, si la terrible colère d'un Dieu que j'ai offensé reste inflexible. Ainsi donc, ô la plus fidèle des épouses, mon fardeau est en effet plus lourd à porter que celui du fils d'Éson. Toi aussi, qu'à mon départ de Rome je laissais jeune encore, l'idée de mes malheurs t'aura sans doute vieilli. Oh, fasse les dieux que je puisse te voir tel que tu es, que je puisse déposer sur tes joues flétries de tendres baisers, presser dans mes bras ton corps amaigri, et dire « C'est son inquiète sollicitude pour moi qui l'a rendu si frêle. » Te raconter ensuite mes souffrances, en mêlant mes larmes aux tiennes, jouir encore d'un entretien que je n'espérais plus, et d'une main reconnaissante, offrir au César, à une épouse digne de César, à ces dieux véritables, un encens mérité. Puis, sur la colère du prince s'apaisait bientôt, et la mère de Memnon, de sa bouche de rose, m'annonçait enfin cette heureuse nouvelle. Fin du poème, enregistré par Benjamin Omassion. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Malheureux l'an, le mois, le jour, l'heure et le point, et malheureuse soit la flatteuse espérance, quand pour venir ici j'abandonnais la France est mon ange, dont le désir me point. Vraiment d'un bon oiseau guidé je ne fus point, et mon cœur me donnait assez signifiance que le ciel était plein de mauvaises influences, et que Mars était alors un Saturne conjoint. 100 fois le bon avis leur m'en voulu distraire, mais toujours le destin me tirait au contraire. Et si mon désir n'eût aveuglé ma raison, n'était-ce pas assez pour rompre mon voyage quand, sur le seuil de lui d'un sinistre présage, je me blessais le pied sortant de la maison? Fin du poème. Enregistré par Benjamin Omassion. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Imité de l'allemand. La mort doit nous atteindre tous. Nos aïeux ne sont plus. Nous cesserons de vivre. Nos enfants vieilliront, finiront comme nous. Et les fils de leurs fils toujours devront les suivre. Jouissons donc des jours qui nous sont accordés, sans vouloir pénétrer dans d'éternels mystères. Par la réflexion, par la raison guidée, dans nos plaisirs, nos grandeurs, nos misères, voyons toujours ce temps qui ne reviendra plus, ces éclairs d'existence à jamais disparus. Et de notre avenir, que nul ne peut connaître, sages, nous reposant en paix sur le pouvoir qui nous fit naître, libres de vains désirs, d'inutiles regrets, soyons heureux comme nous pouvons l'être. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La mort du loup d'Alfred de Vigny, enregistré pour LibriVox.org par Ezois en Belgique en août 2017. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie on voit fuir la fumée, et les bois étaient noirs jusqu'à l'horizon. Nous marchions, sans parler,
dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque, sous des sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine, et le pas suspendu. Ni le bois, ni la plaine ne poussaient un soupir dans les airs. Seulement la girouette en deuil criait au firmament. Car le vent, élevé bien au-dessus des terres, n'effleurait de ses pieds que les tours solitaires, et les chênes d'en bas, contre les rocs penchés, sur leurs coudes semblaient endormis et couchés. Rien ne bruissait donc, lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête à regarder le sable en s'y couchant. Bientôt, lui que jamais ici l'on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux, et cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous allions pas à pas en écartant les branches. Toi s'arrête, et moi, cherchant ce qu'il voyait, j'aperçois tout à coup 2 yeux qui flamboyaient, et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères, comme font chaque jour à grand bruit sous nos yeux, quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leur forme était semblable, et semblable la danse. Mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ses murs l'homme, leur ennemi. Le père était debout, et plus loin, contre un arbre, sa louve reposait comme celle de marbre qu'adoraient les Romains, et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux Rémus et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées, par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu, puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante et n'a pas desserré ses mâchoires de fer, malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles jusqu'au dernier moment où le chien, étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds à rouler. Le loup le quitte alors, et puis il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouaient au gazon tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore. Ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et, sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser, et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous 3, avaient voulu l'attendre, et, comme je le crois, sans ces 2 louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve, mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui, pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ses maux, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Avoir ce que l'on fut sur terre et ce qu'on laisse, seul le silence est grand, tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme arrive, à force de rester studieuse et pensive, jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémir, pleurer, prier, est également lâche.
Fais énergiquement ta longue et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler. Puis après, comme moi, souffre et meurs sans parler. Écrit au château du 1843. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Plus ne suis ce que j'ai été et ne le saurais jamais être. Mon beau printemps et mon été ont fait le saut par la fenêtre. Amour, tu as été mon maître, je t'ai servi sur tous les dieux. Oh, si je pouvais 2 fois naître, comment je te servirais mieux. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le prisonnier de José María de Heredia. Enregistré pour LibriVox. Là-bas, les muezzines ont cessé leur clameur. Le ciel vert, au couchant de pourpre et d'or se fronge. Le crocodile plonge et cherche un lit de fange, et le grand fleuve endort ce dernier rumeur. Assis, jambes en croix comme assiette aux fumeurs, le chef rêvait, bercé par le hashish étrange. Tandis qu'avec effort faisant mouvoir la cange, 2 nègres se courbaient nés au banc des rameurs. À l'arrière, joyeux, une insulte à la bouche, grattant l'aigre Guizla qui rythme un air farouche, se penchait un Arnaud à l'œil féroce et vil. Car lié sur la barque et saignant sous l'entrave, un vieux chèque regardait, d'un air stupide et grave, les minarets pointus qui tremblent dans le Nil. Fin du poème. Cet enregistrement appartient au domaine public. Les roses de Satie. J'ai voulu ce matin te rapporter des roses. Et je m'avais tant pris dans mes ceintures closes que les nœuds trop serrés n'ont pu les contenir. Et n'ont éclaté. Les roses ont volé dans le vent, à la mer s'en sont toutes allées. Elles ont suivi l'eau pour ne plus revenir. La vague en apparaît rouge et comme enflammée. Ce soir, ma robe encore en est tout embaumée. Respire-en sur moi l'odorant souvenir. Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le plus haut espoir d'orgueil et de puissance, je sens qu'il est passé. De puissance, dis-je. Oui, je me le figure, mais il y a longtemps que c'est évanoui. Hélas, les visions de la jeunesse ont été qu'elles fuient. Orgueil, qu'ai-je maintenant à faire avec toi? Un autre front peut bien hériter du poison que tu m'as versé. Sois tranquille, mon esprit. Le jour le plus heureux, l'heure la plus heureuse que verront mes yeux, sont vus déjà. Le regard le plus brillant vers l'orgueil et la puissance, je le sens, il a eu lieu. Mais que cet espoir d'orgueil et de force s'offrit maintenant avec la peine alors sentie, cette heure très brillante, je ne voudrais la revivre. À son aile s'alliait de l'ombre, et, quand elle a volé, tomba une essence puissante pour détruire une âme qui la savait. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. S'en va la légère bergère, toc toc toc, c'est un cavalier, le long des ronçons d'un agneau. Il suit un cheval qui s'effare, des cornes une fanfare. La bergère se cache, oiseau, dans les joncs fleuris de ruisseau. Toc, toc, toc,
C'est l'eau sur les pierres, le cri sur l'amour, c'est l'herrière. La chasse en terroir disparaît à l'horizon de la forêt. Toc, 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 je vous apporte de la grand-mère. Ouvrez la porte, c'est la bergère du ruisseau, avec sa quenouille en roseau, sur le vieux perron qui s'effrite. La mère grand-père bien vite, elle dit comme t'as couru, au peut-être l'on dirait. Toc, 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 c'est le rouer au cœur, achevant sa chanson baroque. Tout à coup par enchantement, disparaît la bonne maman. La bergère revoit à sa place le beau cavalier de la chasse et les rosées dans l'embarras. Mais lui la prend vite en ses bras. La quenouille blanche et légère tombe aux pieds nus de la bergère. Toc, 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 c'est son petit cœur sur le pourpoint de son vainqueur. Il aima bien de son journée jusqu'au temps des feuilles fanées. Dans le grand boiseau, les bouvreuils sifflent les souples écureuils. Et le trépassa la bergère en accouchant sur la fougère. On cloua la bière entière, toc de la bergère en linceul. Et ce fut un beau gars que Pierre, fils de la légère bergère, il fut solidaire comme un roc, poète et légère, mon toc. Fin du poème, enregistré par Ezoa en Belgique en 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Toc toc. L'homme prétend l'oreille, hache en main, guettant se lèvera, dit « Qui est là ?»« Moi. » La vieille entra. D'un coup, il abattit la vieille. Depuis, hanté par les alarmes, il s'enfermait dans sa maison. Toc toc. L'homme, avec un frisson, demanda « Qui est là ?» Les gendarmes. Un peu plus tard, à l'aube fine. Toc toc. Il se tut, sachant trop qu'alors, c'était bien le bourreau qui venait pour la guillotine. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public.
Il est un nom caché dans l'ombre de mon âme, que j'y lis nuit et jour, et qu'aucun œil n'y voit, comme un anneau perdu que la main d'une femme, dans l'abîme des mers, laissa glisser du doigt. Dans l'arche de mon cœur, qui pour lui seul s'entr'ouvre, il dort enseveli sous une clé d'airain. De mystère et de peur mon amour le recouvre, comme après une fête on referme un écrin. Si vous le demandez, ma lèvre est sans réponse, mais tel qu'un talisman formé d'un mot secret, quand seul avec l'écho ma bouche le prononce, ma nuit s'ouvre et dans l'âme un être m'apparaît. En jour éblouissant, l'ombre se transfigure, des rayons, échappés par les fentes des cieux, colorent de pudeur une blanche figure sur qui l'ange ébloui n'ose lever les yeux. C'est une vierge enfant et qui grandit encore. Il pleut sur ce matin des beautés et des jours. De pensée en pensée, on voit son âme éclore, comme son corps charmant, de contours en contours. Un éblouissement de jeunesse et de grâce fascine le regard où son charme est resté. Quand elle fait un pas, on dirait que l'espace s'éclaire et s'agrandit pour tant de majesté. Dans ses cheveux bronzés, jamais le vent ne joue. Dérobant un regard qu'une boucle interrompt, il serpente collés au marbre de sa joue, jetant l'ombre pensive au secret de son front. Son teint calme et veiné des taches de l'opale, comme s'il frissonnait avant la passion, nuance sa fraîcheur des moires d'un lys pâle, où la bouche a laissé sa moite impression. Sérieuse en naissant jusque dans son sourire, elle aborde la vie avec recueillement. Son cœur, profond et lourd chaque fois qu'il respire, soulève avec son sang un poids de sentiments. Soutenant sur sa main sa tête renversée et fronçant les sourcils qui couvrent son œil noir, elle semble lancer l'éclair de sa pensée jusqu'à des horizons qu'aucun œil ne peut voir. Comme au sein de ces nuits sans brumes et sans voiles, où dans leur profondeur l'œil surprend les cieux nus, dans ces beaux yeux d'enfant, firmament plein d'étoiles, je vois poindre et nager des astres inconnus. Des splendeurs de cette âme, un reflet me traverse. Il transforme en Éden ce morne et froid séjour. Le flot mort de mon sang s'accélère, et je berce des mondes de bonheur sur ces vagues d'amour. Oh, dites-nous ce nom qui fait qu'on aime, qui laisse sur la lèvre une saveur de miel. Non, je ne le dis pas sur la terre à moi-même. Je l'emporte au tombeau pour m'embellir le ciel. Florence, 1818. Fin du poème, enregistré par Ezois en Belgique en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public.